À la fin du premier épisode, je t'avais laissé à la frontière entre la Castille et Léon et la Castille-La Mancha. Eh bien, après 150 km à peine, je te retrouve aux portes de la magnifique cité de Tolède, en Nouvelle-Castille. ¡Ale, ale! ¡Fuego, fuego! ¡Ale! Tolède fut déclaré patrimoine de l'humanité par l'UNESCO en 1986, une reconnaissance à l'empreinte laissée par les Juifs, les musulmans et les chrétiens dans la ville. Tous les peuples qui sont successivement passés par Tolède ont, d'une manière ou d'une autre, laissé leurs traces dans la ville. Les murailles, par exemple, qui existaient depuis l'époque romaine, furent reconstruites par les Arabes telles que nous les connaissons aujourd'hui. Un grand nombre de portes les jalonnent, la plus représentative étant la porte de la Bisagra, qui permet l'entrée dans cette ville historique et arbore sur sa partie supérieure le blason de la cité impériale. Après en avoir pris plein les yeux lors de la visite de Tolède, je reprends la moto pour m'enfoncer dans l'arrière-pays, et là aussi les paysages sont magnifiques. Par contre, les routes le sont un peu moins. Et toujours des cigognes nichées de ci, de là. Allez, on continue la route vers le sud, direction Consuegra. Installé au pied du Cerro Carderico, Consuegra abrite un imposant château doté d'un donjon exceptionnel, ainsi que des moulins à vent typiques de la région. 5 d'entre eux, sur 12, conservent leur mécanisme complet. Citons notamment celui appelé Sancho, en l'honneur bien sûr de l'un des personnages principaux du roman de Cervantes, intitulé L'ingénieux Hidalgo Don Quijote de la Mancha, paru en 1605. Lean back and swallow the key to your heart. La forteresse remonte aux premières époques de la Reconquête. Avec sa double ligne de remparts et ses différentes tours, elle fut cédée au temps d'Alphonse VIII à une confrérie qui y fonda le grand priorat de la Mancha. La visite du château est agrémentée d'une animation en tenue d'époque, mais malheureusement pour moi, et de manière tout à fait logique,
c'était en langue espagnole. Everybody feels alone. Everybody's on their own. I wanna see the stars collide. I wanna see the birds. Et le voyage se poursuit avec une succession de sites, tous ornés de moulins à vent. À ce propos, l'expression que nous connaissons tous nous vient effectivement tout droit d'Espagne et de Cervantes. En effet, dans son roman Don Quichotte, il dépeint les aventures d'un héros épris d'absolu. Un des épisodes du roman met en scène des moulins à vent. Le héros les prend pour des géants qui gesticulent et il se met en tête de les abattre. Or, les ailes des moulins le font tomber de son cheval et il reste totalement impuissant face à eux. En France, cette expression devient courante dès le XVIIIe siècle. Se battre contre des moulins à vent. Feels alone. Everybody's on their own. I wanna see the stars collide. I wanna see the burning sky inside. J'emprunte quelques pistes, je te rassure, très roulantes, et heureusement pour mon piètre niveau off-road, des pistes qui me mèneront encore à un site magnifique et très atypique. I want you to blind me. Just give me a sign. Le site archéologique de la Motilla de la Zuera. Il s'agit d'un véritable village préhistorique de l'âge de bronze. On pourrait même estimer qu'il datait des XIIIe et XVe siècles avant Jésus-Christ. Malheureusement, lorsque je suis arrivé sur place, le site était fermé. Mais c'était sans compter sur ma fidèle Evinrude qui s'est dévouée pour te proposer malgré tout de belles images aériennes. Vue du ciel, cette construction donne la sensation d'être un labyrinthe de formes sinueuses préhistoriques dans lequel on peut se perdre. Better off in the dark. That you'll always be a shooting star. 'Cause I know, yeah, I know, yeah, I know that it's a lie. You shouldn't have told it. But I'll never hold it over you. Pour atteindre le site historique de Campo de Criptana, j'emprunte de nouveau une piste très roulante où j'aperçois déjà quelques vestiges de moulins à vent. This is an awesome feeling when you are so close. The emptiness just flies away. You console all. If we could stop the time right now, we feel the night is upon us. We fall in you. En 1752, il y avait 34 moulins à Campo de Criptana. Il n'en reste plus que 10 à l'heure actuelle. Streets would remember our destiny. À l'époque, le paysan apportait les denrées à moudre et le moulinier gardait un pourcentage de la récolte en guise de paiement. Afin de savoir d'où venait le vent, si tu regardes bien, tu peux voir plein de petites fenêtres en haut des moulins. En effet, elles servaient au moulinier qui ouvrait et refermait chaque fenêtre jusqu'à trouver celle qui amenait le plus de vent. En fonction de cela, il changeait alors l'orientation des ailes du moulin. So, and we just breathe the atmosphere of the time gone. If we could break the clock right now, we feel the peace of life to come. We will find you.
oui, ma petite Evindrude, j'avoue. Mea culpa. Mais promis, dès qu'on rentre en France, je t'envoie direct au SAV pour pouvoir te retrouver au plus vite dans nos prochaines aventures. couldn't fade, 'cause our names are now engraved in your walls. Le château de Belmonte est sans aucun doute l'un des plus beaux et des mieux conservés de Castille-La Mancha et de l'Espagne en général. Il a été construit dans la seconde moitié du XVe siècle. Conçu comme un palais-forteresse, il décrit une étoile à 6 branches et en fait un monument unique en Espagne et en Europe. Bien qu'il n'ait jamais été assiégé, il a été le théâtre d'événements importants qui ont défini le destin de l'Espagne. Deep in the moonlight, silent and faceless, can you hear me? Can you hear the stars outside? Ce château a également été le théâtre du tournage de grandes productions cinématographiques, comme par exemple un film de 1961 intitulé Le Cid avec Charlton Heston et Sophia Loren. Il est aussi chaque année le siège du tournoi national de combat médiéval. Waking from the atmosphere, waking from the atmosphere, waking from the atmosphere. I am the music that plays in your head. And all of your daydreams and the space in your bed. Le château d'Alarcón s'élève sur une haute falaise. Les eaux de la rivière Úcar baignent ses murs sur 3 côtés. Pendant la reconquête espagnole, il défendit les frontières de la Castille et ses murs furent encore renforcés afin que les Arabes ne puissent plus s'en emparer. Hold on to the need that. Le parc naturel de la Serrania de Cuenca se trouve au nord-est de la fameuse ville du même nom. Et la cordillère qui l'entoure reste une grande inconnue pour la majorité des touristes, même pour les Espagnols. Les alentours de Cuenca, et plus particulièrement la montagne appelée Serrania de Cuenca, valent pourtant bien une visite. Il s'agit d'un parc naturel protégé depuis 2007 pour sa faune, sa flore, ses formations géologiques uniques au monde et ses paysages à couper le souffle. La rivière Júcar coule tranquillement le long de magnifiques canyons. Les différentes sources des rivières et ruisseaux de la région forment des cascades impressionnantes. Et les randonnées à hauteur de vol de vautours ou d'aigles sur les hauts plateaux des canyons nous offrent une vue impressionnante sur ces rapaces majestueux.
brightly up in the summer sky. I shouted at the mountains, watch me shine and fly. But then cracked the thunder, and the heavens cried, our world torn asunder. Her heart said goodbye. Now I'm standing in our ashes, feeling the sunshine once again. I move to the horizon, feeling the sunshine once again. Feeling the sunshine once again. Feeling the sunshine once again. So brightly up in the summer sky. I shouted at the mountains, watch me shine and fly. But then cracked the thunder, and the heavens cried, our world torn asunder. Her heart said goodbye. Now I'm standing in our ashes, feeling the sunshine once again. I move to the horizon, feeling the sunshine once again. Feeling the sunshine once again. Feeling the sunshine once again. L'une des plus importantes villes de la Castille médiévale, Molina de Aragón conserve son tracé urbain et ses quartiers du Moyen Âge entourés de ses imposants remparts. Place forte frontalière tout au long du Moyen Âge, elle possède un château des XIIe-XIIIe siècles à double enceinte dont l'extérieur est défendu par de nombreuses tours carrées. J'entame maintenant ma remontée vers le nord en direction de Sigüenza. Entre la Rioja et la Castille, la méconnue Sierra de la Demanda ne manque pas d'atouts. À l'ombre des pinèdes, les monastères, les châteaux et les sierras infinies font remonter le temps à la rencontre d'une Espagne secrète et authentique.
like this whole world keeps on messing it up. Yeah, I thought that I could do better if I just believed. I'm thinking back to when you were in the sweater that you got from me. It's so complicated. Why is this suffocating? I felt elevated when you used to lay with me. Parce que je me sentais seule dans ma petite bulle. Je voulais danser mais je me sentais comme un funambule. Parce que je me sentais seule, mais t'es arrivé. T'as soufflé sur mon visage comme une brise légère d'été. Oh, oh, oh. Viens on s'en va même si on ne sait pas vraiment où l'on va. Juste loin de là. Oh, oh, oh. Viens on part loin, qu'importe le chemin, qu'importe le destin. Viens juste on part loin. Je suis dans mon mood, j'ai besoin de rien, juste besoin de tes mains, de toi, de moi, de nous. Je suis dans mon mood, j'ai besoin de rien, juste besoin de tes mains, de toi, de moi, de nous. Parce qu'on nous a brisés, mais on s'est trouvés. Comme si nos larmes par nos fous rires étaient effacées. Parce qu'on nous a blessés, mais je t'ai rencontré. Comme si ce temps passé m'avait tout fait oublier. Wow, viens on s'en fout de tout ce qu'ils disent, de tout ce qu'ils pensent. Ça n'a pas d'importance. Wow, Ah, on n'est pas bien là? puis c'est tout, c'est une évidence. Ils n'ont plus d'existence. Je suis dans mon mood, j'ai besoin de rien, juste besoin de tes mains, de toi, de moi, de nous. Je suis dans mon mood, j'ai besoin de rien, juste besoin de tes mains, de toi, de moi, de nous. Je suis dans mon mood, j'ai besoin de rien, juste besoin de tes mains, de toi, de moi, de nous. Je suis dans mon mood, j'ai besoin de rien, juste besoin de tes mains, de toi. Le monastère de Yuso est situé à San Millán de la Cogolla. Il est niché dans les contreforts de la Sierra de la Domanda, sous le sommet du San Lorenzo. Construit pour agrandir le monastère de Suso, qui se trouve un peu plus haut, il frappe par son envergure. Rebâti au XVIe, XVIIe et XVIIIe siècle, il conjugue différents styles, Renaissance et baroque principalement. Son musée offre de nombreux trésors artistiques, des peintures de Juan de Risi, considéré comme le meilleur des peintres de cloître espagnols, et des cuivres du XVIIe siècle, ainsi que les coffrets en or et ivoire qui abritent les reliques de San Millán. Quant à l'ensemble constitué par la bibliothèque et les archives, il peut être tenu pour l'un des meilleurs de l'Espagne monastique. You can't erase my pain. Et ben voilà, mon périple en Castille touche à sa fin. Il est temps pour moi de remonter vers la France. Enfin, si les vaches espagnoles veulent bien me laisser passer. We have to go. Ce voyage m'a vraiment beaucoup plu. Comme tu as pu le voir à travers ces images, la Castille mérite vraiment le détour, non? Et comme d'habitude, n'hésite pas à mettre un petit pouce, ça m'aide beaucoup. Et si ce n'est pas déjà fait, eh bien, abonne-toi à la chaîne pour faire partie de la famille. Allez, à bientôt pour de nouvelles aventures. Say